তো dol rogi ko chung thapu sabai jaga jaga poultry farm mo kisa poultry rok red dok nai nang bagoi ko ani dol bai gan nai tong ita ni tam rok chung khai na to dol rok chung thapu kisa asok la jaga res khelai tong ora phai mani o nai de bosit malia hawa masuka yang hai ko tok ni jaga rok mobile lo ham yarong ne ko video rok banung mayang hongo te tapos thoma bojai phimoni sorga aram yang hongo ta khorang rok kisa sirai rok phayang hongo tungmo sin college gana wono bisi chalia 100 meter hainga no o jaga o sokoi jakka o gana o dugan rok hongo kai o jaga o kisa sarikni bata moi painan bagai phimoni dam rok khoi kan kai sariko phaitlang ha o lol rok Sajakai subscribe like share kai tong engke dol rok tabo engke kono rok nokna mo yang otui gudung rok mothongoi tongo moi songnani bagoi reding lai tongo song aste khai baijak ko yang mulai jong rok hello kok ngalai jang male mole ting kai Tini komedi kok. Sido. To dol rok yang hangkai ko sini darabai ani soto bai song mui rok snam oya konoi tabok sulai tongo konoi khe tebo tongo dol rok te baki hangkai jotono janjani kamot nanglai jak baksa pias mosorok holai tongbayo hangkai borok no samung rijak borok no sunani bagoi te baki hingkai alada kam khai tongo ta sung onek din khao jagao phaimani borok ni songjak je hotel ni je songjak hostel ni je songjak mono chalai ma tongo hingkai tini hingkai sung sini yak bai thang je tripurani style songmung songoi chalai na hanoi sung phungono framo thanga khone kisa order oi ma phaika hingkai tabuk sariko thangoi tulai phaika anggo jagao waisapono songsa laijak ya khongkai tini songsa lainai hinoi pale mole yang rokona di jotono borok pura full dongmayo baksa ikono rokno khana mobile ok semne saboi tongo jotono jani samungo bizita hangga borok khai borok ni kam pura soi complete khai moi songmani kam ke borok ni pura daitto rijaka hangkai naidi dara hangkai majon mosla bosok gari hangkai bosokai thoknai amor hangkai bos saimano hangkai bonono daitto rijaka ta hangkai tabok ko pyas ko lainai majon mosla joto lainai tabok sikang rinagra kha mosorok hangkai tabok amoni pore hangkai pyas re oina laika dol rok hangkai ani video no norok chajak hangkai tamo sasinai abato daily sanani mosunglia norok no wansuk laisidi hangkai tabok mo hangkai kisa mosdeng khainani bagoi musung pyas rok narogoi rigra kha yango tabok te baki mosla rok renai sutui rok romni tei nini moso to rejak sutui rok rinagra kha amoni pore chung renai te bo te tam renai norok nai simi tongdi soya kare te ani video no daily no nainani ita pokdi dol rok hingkai ang onek somoyo video gya bongoi thango onek karone onek somoyo nijini personal problem bo phayo te mobile ni bo kisa problem phayo moni bagoi abo hayngoi tongkha pura thaske mosogura rok rina kha hingkai to hingkai norok nogoi man khana dol rok ko thaske no sung mosla rok relai tongo hingkai sung porite hinbana sung tini salcha kisa mane salai na laya no hne tini kisa pora no srapsa gap khaya khne phono sung salai na ni bagoi kisa yang songlai ma tongra kha hingga sung sabaya khn bai sung ta kisu sung pora no bai preparation na lai nai hingkai yang ta bai to apon pora roi thaske dol oi na nai ta sung sem je no song wa ma keno songoi salai nai tini sung phono alada babaya sung nijini rajyo tong ya buni rajyo phai tong him phono sung sini nok ni samung tong rong no sung pelai na muito mano tei sungamoni bago no sung sini je mansak sini je rongsak sung mane songlainan bagai preparation khailai tong no rok no khana sung thaske je sok thaske mane mosla mane misok khaimano asuk no muibo te sung wa mane bagai sung ঠিক kai mono dole tongota sung kai dole o hin mano ngai yang ngai chung moi rok bok sawa khone tabong ke moi butui rok roi na kha motamoti acha rohit bhai nongora bhai bahai rok ma dong hasa ke moi rok ma songkha first time bengal bhai tini first time moi songona bahai rok ma dong hasa ke acha tam moi rok songka saikna re ke kisa hai bono
Saya alman tunggu mau doge. Saya orang nih bapak hinggai. Saya doge kopi tunggu. Teman hoja. Ini mau teman tunggu apa? Semua kan gimana ya? Kalau mau saya doge kopi sih mas berikan. ঠিক আছে। Kita kasih apa?